Maiyó ma, Moulana Kobir sáfor ma, tuáñra yó ma, Moulana Abdur Rohim sáfor ma, tuáñra yó ma, Moulana Sulaiman sáfor ma, tuáñra yó ma, Moulana Shohidullah sáfor ma, tuáñra yó ma, Moulana Shofiyul Alom sáfor ma, tuáñra yó ma, Moulana Mufti Umar Faruk sáfor ma, tuáñra yó ma, Moulana Zubair sáfor ma, tuáñra yó ma, eçé imam sáf dibar ma, tuáñra yó ma, eçé zedún alem yá boi táke, tarár ma yó ma, tuáñra yó ma, zedún kemfot imam sáf asé, zedún hafez, zedún muhaddes, zedún asé, tarár ma yó ma, tuáñra yó ma, zedún Bangladecót alem asé, zedún Bangladecót alem asé, baire asé, tarár ma yó ma, tuáñra yó ma, hétinna Hafezur Rahman eçé aiccé, nuaiyá, nam no fúno Bangladecót? Hafezur Rahman, zibá waz goille Ruáingga góttuttú nioli zagói, beçiyain uddá za. Abdullah Al Maruf, Sitangor, nam no fúno? Alem, híbar waz alem beci za aró. Hafezur Rahmanor wazot alem beci za. Yián buzedde Soidul Alom Armani, Armani sáb ehóno asé. Híbar ma yó ma, Hafezur Rahmanor ma, Abdullah Al Marufor ma, zedún wazi, waz no gore, hafez, alemor ma, ó Baluhálir ma boináin, tuáñra yó ma, hono forok nai. Ain no goijjó, zedún aleme imamoti gorér, hefzohana sori gorér, tarabi forar, Romzanor mazé uggúa gura fua, 12-13 bosóijja fua tarabi fora, házar házar manúic ítar fisé sejida de, no de, no de. Uggúa gura fua, 12-14 bosóijja foróinna fua. Foróinna fua, fua uwá kintu Mettillar fua, ain no goijjó, volunteeror fua, rekcá sola, dán háçe, ruwa ruwe, maincór gulami goré, lobonor math goré, beci gorib maincór fua. Farongor kura baade deci kura háibar thiañ nai, 1 kezi zilafi kinibar thiañ nai. Hélla uggúa gorib manúic, kintu hítara fuar fisé fulic, ofisar, armi, bediyar, ref namaz fore. Subhanallah bolo. Dam asé né nai Kuranor? Dam asé né nai? Noóile zai saiyó, Romzanot fulic kemot zai saiyó, armi kemot zai saiyó. Doktor Yunus, Bangladecor raza, har fisé namaz fore? Uggúa gura, uggúa foróinna fuar fisé namaz fore. Zeddúr montiri ó, raza óibo ó, tarfore yó zar bútore sinat Kuran asé, híba volunteer, dán dóilla ruwa ruwallar fua óileyo, tar fuare tottú somman diya foribo. Hóde íba Mettillar fua, híta Mettilla, tare Allaye dami banaiye, tar feçor mazé Kuran asé. Subhanallah bolo. Hé hísabe ma boináin, zodi aijjó lage hafezor ma óibolla, zodi aijjó lage imam sábor ma óibolla, zodi aijjó lage muhaddesor ma óibolla, zodi aijjó lage bála mastoror ma óibolla, dindar mastor, dindar daktor, dindar Allahwalar ma óibolla, zodi aijjó lage, ze feçottún, ze feçor mazé 10 mac tákibo, feçtúare sol. Feçi bar gorí rak. Ze sinattú dud háiyore fua íba Kuran mukhosto goribo, Buhári, Muslim, Tirmizi, Ibni Majah, Nasai, Abu Dawud, boro boro hádisor kitab foribo, sina inore gorí rak. Ze bukor mazé baziyore dhoór óibo, buk iyanore zeçé eçé no dahais. Ze cehera sai saiyore fua íba Kuran foribo, háfez óibo, alem óibo, ze cehera sai fua íba rati dine moktobot zaibo, cehera iyan zare tare no dahais. Fua íba hí górot baade. Guccá no óiyo, hísa biya gor. Héçe abar bout huzur ó, héçe abar thiañ sai biya gore, híya bezal. Huzur guccá ói zaibo abar. Nai, uzur górot tó maramari. Kiyá? Kisá biya goijjá? Kisá biya goijjá? Uzuror bafe biya dala gorédde bóle fuare moloi banaiye buli hoi, Ostréliya wala sai biya goraiye, bouwore ar banai no fare. Moloiye ki hoó? Hóde óri hé, hín ella burai hín, beci guná. Hé, háte dhedha gore re. Ki guná de? Moloire hóde. Hóde óri hín guná óibo. Honó guná nai. Honó guná nai. Hé manúic sinón né, moloi bana tui niki? Ultha fultha cúru, moloi banai no fare ar bouwore. Kiyá? Kisá biya goraiya? Ó moloi sábor baf, tuáñrare hoór, zarár fuain alem bano, thiañ sai, rong sai no aníba, moloilla bou ainte saiba, híba hon dóronor. Molor hotá moto solibo ki na, noóile molor Allah banaibo. Allah añáráre sóiyi buzíbar toufik dan gorouk. Allahumma amin. Hé hísabe ek lombor maye fuainde bafottú ki hók faibo? Nekkar ma. Kiyamotor maçor mazé Allar hañsé bisar dile hoibo de, "Ó Rohman doyar bandal, añára bodkar óiyi de no, añárar abbaye banaiyé de." Kiyá? Añár abbaye ammare biya goijjíl de, thiañ sai, handan sai, rong sai, sega sai, añár ammattú Rosulor torika nai. Bout gór asé, talim ki jinis no sine. Bout gór asé, dostorhána ki jinis no sine. Bout gór asé, salam ki jinis no sine. Zamaire ki salam, bouwore ki salam, fuaindore ki salam, neça hoilla gorí neçibo, hon torika. Bout gór asé, aijjó hoóidde no fare. Bái, añárar zindigi, ki zindigi ór no fare mamela. Ó bazi ól, buijjó né? Fuainde 15 uane hók faibo bafmattún, howa. Howa. Biyar age onora fúnnila dua, bara honni. Fuaindor bafmar naformani goille, fuaindore jahannamot dibo. Fuaindor hók ada no goille, bafmare fiça dibo. Bafmare ki dibo? Fiça. Hái hoi aiyír. Héçe hísabe ek lombor ki ma? Fazfar bizatiddin. Dindar sai biya gor. Noóile kual faribo, tor matá ye faribo. Ek, dui lomboror mazé arekkán hók faibo, óibar age. Howan faibo hók? Diyan. Óibar age diyan, óibar age 13wan. Óibar age arekkán hók faibo diyan óilde Rosulor torika loi zindigi gora. Fuainde hók faibo de hattú. Añára har torika loi gorí. Híratta saitó dóle hoi fari endiri. Tel falor gór dahá yó no zaibo. Bormat óile to berar mazé hát dile dahá zaito. Abar añára hát dite no, híkka ye mone no goijjó. Córiyotor mazé alem hát dónnan jayes asé, Hozorot Umor agagura duñri tuáñra raitta. Harot keén keén goré saibolla. Hé niyote saá zaibo diri. Añára ki tuáñrar gór hát dim né? Toó hoór diri tuáñra duk faiba de dólla. Hé? Har góror mazé ocánti de hoói fare diri. Cánti hare hoó? Alugula. Hoódde huzur sirim male lalle de, em moza óiye de, háli bouwa behamikká. Keéngori laibi, ítara alugula de sirim mas haram hozor laibo. Aijjó mui diri to moza laibo. Ratiya bouwore fum bikká tole uttor bikká zaga, fum bikká, dom bikká tole fosim bikká zaga. Adá raitta hoijja. Asé né na? Na? Hare afsus, cánti hoçé? Kural masot, datila masot, no. Héçe no, cánti Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor torikar bútore. Hono torikar cánti ar kamiyabi nai, ekmatro Muhammad sallallahu alaihi wasallamor torikar cánti ar kamiyabi. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Subhanallah bolen. Hé hísabe cai ana zute hara hayo. Ek lombor ki faibo de fuainde? Nekkar ma. Fuainde hók faibo. Adai goijjó né? No goríle koborot fiçile ín añára hoi no fari, hoi dilam. Dui lomboror mazé fuainde arekkán hók faibo bafmattún Rosulor torika loi zindigi gorá. Har torika? Har torika? Hoódde huzur Rosulor torika hondilla? Mosjidot gólibar somot dua asé né? Honnúa? الحمد لله الذي أطعمنا. Ói bole. اللهم افتح لي أبواب رحمتك. Toi gúm zaibar somot bismillah wala. Rosulor torika saidde tuáñra. Baro hálir mazé asé naki giyói, naki raconor fuar fuar háiyo giyói. Gúm zaibar somot dua holla fore tuáñra neçi baiccó. اللهم باسمك. Bekkúnottú hoó foribo, noóile añí betal gorí munajat gorí dim. اللهم باسمك أموت. Uçí baiccó, الحمد لله الذي أحيانا. بعد ما أماتنا. Tíya, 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 nocúr né nucúr? E, bezal eriya. Nocúr náki nicúr náki nucúr? Ere maikor mazé ódu fuaitté morer age uçíyore, وإليه النشور. Hoói no fare, ki nacúr, náki nicúr, náki nucúr. Hoóat asé. Ar imam sáb ókkole no hoói, no hoói. Hédin na ek zagar mazé Jamaat Nusrotot ki musorar ere. Edda gudda awaz aiyér de. Muazzine dhak mare, gumot dua forer. Alhamdulillah, alhamdu óiye de, alhamdu no. Foila ki óiba añí ekkuwar. الحمد لله الذي بعد أناتنا. Ar bái, بعد أناتنا re. Honikka no fune. Ya, 60 faraye. Hé thaimot أناتنا, toboligor zaite óile no za. Beggín aiyé bóle. Allah añáráre sóiyi buzibar toufik dan gorouk. اللهم آمين. قد قامت الصلاة, nani قد قامت الصلاة. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. Asé né nai? Asé né? Na bolo. Cótor mazé 90 zagat asé. Imam sábe kessú óile guccá ói zagói. حي على الصلاة، حي على الصلاة. Ó bazi, keén guna óibo lage? Hé? Bái, ehóno cómoi asé, ehóno cómoi asé, imam sábor hañsé zai, toboligor zai, Allah añáráre cíki loibolla toufik douk. اللهم آمين. طلب العلم فريضة على كل مسلم، أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. Zeddúr zana fore, zeddúr loiyóre, añáttu solon ar zindigi thík goron hók, eddúr foroz, hénte mon zokka óile no óibo. Accá, gumot gúm zaibar cómot dua foillám, uçíbar cómot dua, mazé hála dua asé né? Nai? Accá, tóile thík asé, abar aiyí. Fuainde baf mattú hoán hók faibo? 15 wán, fora giyó. 15 wán hók faibo, 15 wán. 15 wánor mazé óibar age bacca, óibar age bacca hoán faibo? Diyan. Bacca íba óiba de faibo de hoán? 13 wán. Kintu óibar age diyan faibo de 1 lombor, uggúa dindar ma, bafottú hók faibo. Ki ma? Dindar ma. Ma dindar óile fua dindar ó, ma dindar óile fua dindar ó. Kiyá? Ekkán gótona sob somoi hoói. Madarasat de feçar, baffa duniyattún fúrai giyé, hélla nai, hocto gorí fonná goráiye de. Só hañt zon fuain bóle farar, fonnát zar, bout dure rasta. Maye hoódde, "Ó fut, añáttu de héttu kessú nai, tor baf nai. E thiañgún lo, kessú foicá rumalor kiyót baní diya, caddoror kunat baní diye, ó fut, tottú zodi nasta faní forano kúzile, bifotot foille haic." Haré hoiyé de? Fuare. Zaite zaite fotot zai, hondin olot táiya, dahaite. Hé, ki ki asé bair gor, noóile furi dim. Gura fuain to fonná foré de, forinna fuain. Beggín di félaiye. Fua íbattú fusár loiyé, asé né nai? Duñra diyé. Hoddúr zai baade fua íba abar aiccé. Ó bái, añáttu thiañ asé. Hoódde hoddin? Dahaitor muúntu hoiyé de nai, abar firi aiccé de hoddúr baade. Hoódde añáttu asé. Hoódde nai ká hoiyós? Hoódde añáttu tháar nai de. Toi tháar nai zabi goi de na. Dahaitoré abar firi aiyóre thiañ de maincé dibo? Tuáñra kiyólla bála manúic asé? Dibo? Hé? Ozu sára nomán fori no félaibo kuarot. Ulda firi aiyóre dahaitoré hoódde añáttu thiañ asé. Añáttu ki asé? Thiañ asé. Ó bái, zibonot no dekílam. Firi aiyóre ulda hári faille abar thiañ dito aiyé de. Hoódde thiañ ká dili? Hoódde añár ammaye hoiyé de, diyan nosiyot goráiye. Ó fut, misá hotá no hoóis. Dui lombóror mazé honíkka biyadofi no goris. Zodi biyadofi goros, ustad, ma baf, murubbir biyadofi no goribi, toré zora dile misá hotá no hobi. E diyan ham goille fonná ín uaibo, moloi sáb, háfez ói faribi. E diyan ham ofut no goris, zeçé zabi za. Hétolla ammaye añáre misá hotá no hoito hoito, añáttu to gom mazé nai hoi félaiyi. Hoddúr zai baade monot uiththé de, añár ammaye eçé añáre thiañ baní diyé de, añáttu tháar nai. Hétolla misá hotá hoilé guná, hétolla onorá hók hotá hoitó aiccí de. Loilé lo, noóile añáre duñrai do. Hé dunó dhahate hoódde, ibá zorur zati maincór fua óibo. Itar maa bála óibo, ki bála óibo? Maa zodi bála no óito, fua ibá firi aiyóre dhahaitore thiañ no dito. Misá hotá dókot toi gele abar hoitó aiccé, dhahaitor muúntu uddúa misá hotá no hoó. Hoódde tui haró fua, tui haró fua, haró nati, har hore gor, foriso de, tore laibo. Sinoni bái sinoni, আমাকে চিনোনি, আমি হইলাম আব্দুল কাদের জিলানি, আমি হইলাম আব্দুল কাদের জিলানি। Subhanallah bolón. Ó dhahait bái, añár ammaye mana goijjé misá no hoibolla. Ki no hoibolla? Misá hotá no hoibolla. Dókot hoi félaiyi. Añár ammaye mana goijjé, fiça dile misá no hoibolla. Hétolla añáttu thiañ asé, hók hotá hoilam. Añáttu thiañ asé, dhahate hotá fúniyóre, toba goríyóre, tará Allar hañsé toba goijjé, zibone dhahati no goijjum, dhahati no goijjum. Subhanallah bolón. Hé hísabe fua íbar zoriya dhahait ki ói giyói? Bála ói giyói. Toi Abdul Kader Jilani rahmatullah alai nam no fúno? Boro Allar woli. Hár zoriya óiye de? Hár zoriya? Mar zoriya. Maa bála óile fuain ki ó? Saiya, maa misá óile fuain ó misá cíke. Ki cíke? Maaye hoor ekkán loiye bazai de. Fuaré hoódde, "Fut, tor abba aile fusár loibo. Hoor hontú loiye?" En hoilé, "Halammattú udár loiye," en hoicé né? Haré cíyai de de? Fuaré maaye misá hotá cíyai de. Hín óile halammat thiañ no. Baf bole aiccé, bát háite boiccé de ére, thoonir mazé hoor dehér. Óri, noiya tái, yían hoódde házar, hoódde kini loiyí, hoó thiañ, 1200, thiañ hoçé faiyí, hoódde tuáñr zebot 210 cílin loiyí, hoódde Rohima halammattú 1000 thiañ udár loiyí. Hoódde tuñí amottú thiañ faile diyum diri. Hoódde óni ki ói, ita hoódde biccác no lár. Bezal asé. Fuaré hoódde bóle, bát háiyo baade, íte bafor fisari dóijje uá. Dina din bór baforé loi no fato, abba, añáre uggúa kuk de. Toré kuk dim de ekkán corot asé. Tammaye hók hotá hoó. Tammaye thiañ hon halammattú loiyé de. Ammaye halammattú thiañ udár loiyé de. Tor beça, toré kuk no dim. Nam mukadar goi táke. Toré uggúa bool loi de. Toré bool ó diyum, kuk ó diyum. Hók hotá hoó, tammaye hon halammattú thiañ udár loiyé re, tái hán loiyé. Zettót mazé 20 thiañ di bool uggúa loi diyé fuaré, abba, ammaye honíkkattú thiañ no lone, añáre cíya diyé de, halammattú loiyé óibolla toré. Te tammaye thiañ hontú faiyé, ammaye entú butang kúliyére, ere bútore át golai di entú loiyé diya. Hontú loiyé. Ammaye ere bútottu thiañ loiyére hoor loiyé de, honíkkattú udár no lo. Hone hoó diye? Fuaye. Ebar háñcibálla hoiyé de no. Misá hotá cíkaiye hone? Hoiyé haré? Gozob hoón cíkaiye. Misá hotá cíkaiye maye. Hoitó hoiyé de haré? Cúddor baforé. Ze maye gura daite fuaré misá hotá cíkaiye de, baforé cíya, bafolla misá hotá. Fua ibá boro óile bafolla biyadobi goribo, bafor hotá no manibo. Maye sur banaiye, mare entú cíkke, bafolla hoiye, fua ibá dhoóñr óile sur dhahait bonibo. Cíkaiye hone? Cúddor bafolla gura daite loi misá hotá cíka, fua ibá dhoóñr óile hoibo né? Hók hotá baforé hoibo? 10,000 thiañ hamaile 2,000 hoibo de baforé. Cíkaiye hone? Bout ma asé de. Ó fut, thiañ zuún faiyós, uzu uzu tor baforé de goi. Beci hocto gorí ó fut toré faille de. Ín añí no hoi fari. Ó fut, tor baforé de. Tor bafe honó beggín no loibo. Tor bafor mon nán kúci ófan. Héntu tor bafe toré za de, tá lois. Ó fut, bafor mon lo. Beci hocto gorí ó fut, mucáre hoórai, zukoré hábai, dán haçi ruwa rui. Ó fut, toré dhoóñr goijjé de. Ó fut, bafor loi misá hotá no hoic. Misá hotá no hoic ó fut. Íba óilde dindar ma. Íba óilde ki ma? Dindar ma. Ó fut, ó ma, toré ekkán hotá, ó fut, añálla kessú ana no foribó. Ó fut, tor bafolla. Thiañ hodún faiyós? Ama e macór mazé añí 30,000 hamaiyí. Ó fut, tor baforé de. Tor baforé hók hotá hoóis, misá hotá nohóis. Íba óilde dindar ma. Ki ma? Ki ma? Dindar ma. Allah añáráre héilla dindar ma, ma dindar sai, nize yó biya goríbolla, fuaré yó biya goríbolla toufik douk. Allahumma amin. Saiyo tuáñra abar biya goríba, héilla hoiyé de no. Zará biya tá taráre hoiyé de, abar beçiyanne añáre boddua dibo. Zará biya goríba noiya, taráre hoiyé de. Ki sai biya goríba? Din sai. Dui lombor mazé hát torika. Fuainde addiyan hók faibo óibar age, ek lombor bafottú hók faibo nekkar ma, dui lombor mazé bagottú hók faibo. Rosulor torikale zindigi gora. Hé hísabe Rosulor torikale zindigi hondilla? Hondilla? Onora honikkattú nuwaiya? Ek lombor son bazon, dui lombor natto nason, tin lombor ecár namaz no fori, bout dháke neron. Rosulor torika hondilla? Bái, añí for hotá no, hók de añí tuáñre di, añí fua kengóri nekkar faiyum. Añí to gorí de beggín Kuranor uldha, hádisor uldha. Añí de hoó dindar sai. Óibo né? No mato ká? Óibo né? Honó dine no faiyum. Rosulor torika óilde ek lombor mazé biya goríbar somot ulamaye keramottú foramorco loi, hédin sunnotor torika loi bouwore mohorana di, nogod ók, baikka ók, zebábe bou razi ók, zeddúr fare, héddúr diyóre, sunnotor torika loiyóre, maincór mon kúci goríyóre, córiyot mozin biya gora. Nombor ek. Nombor dui, zodi faille biyar din bouwor dháke zaibar age dui rakát nofol nomaz foriba, faille bála, no faille osubida nai. Nombor tin, bouwor rumot gólibar cómot bouwore salam diba. Ki diba? Zará biya gorí felaiyó, hítara abar diba diri. Osubida ki? Tuáñrar ikká no de salam, dene no de, ina ayot tariya, corom lad diyot tai, salam nai tuáñrare. Bouwore salam diba. Héçe yar fore bouwor dháke zaiba de dua asé né? Honnúa? Allahumma bi ismika. Ói bole. Honiya beggíne añár dóri boitari ki foittam? Yá tuáñra forabar thaim asé ni? Ki foraiyum naki añí waz goríyum? Dua asé né? Fuainde hók faibo de honnúa? Dua íba faibo de honnúa? Allar foigambor Hozorote Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam bolen, "لو أن أحدكم إذا أتى أهله." Allar Rosule formaidde, tuáñra zodi honikka bouwor dháke zo, halali uwar, asól bou bano abar. Ahal mani zibár neká ola bou. Bouwor dháke zo, zodi niyot goros, milmilator zodi niyot goijjós de óile, sohbas goribi, milmilat goribi, tohón قال بسم الله اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا فقضي بينهما ولد لم يضره. Rawahul Bukhari. Allar Rosule formaidde, tuáñra zettót mazé bouwor dháke zaiba, har dháke? Bouwor dháke zaiba, zettót mazé zodi bouwor dháke niyot goró, milmilat goribi, goribar age né naki fore? Milmilator age naki fore? Binna sore. Hono bazi ól. Azi ari naki behanik kor bala was. Milmilator age naki fore? Age. Age milmilat goribar bout age. Honno fori felaiba? Ekzone na duizone? Hoso. Accá, tura, aziya, tuáñrar waz iba. Hozor, fuaindor hók mari goijjó beggíne. Aró hoóde, añár fuaware 4 bosór óiye, fonná foredde, alif lam mim nuaiyé, moloi ken en gada. Moloi gada to bole ken? Ken biyakkol de lage, hare gada rakí diya. Accá, moloi gada óile 12 bosór óile foribo de. Moloi gada óile Buhári foribo de. Hé, notun gorí toba gorá no foribo. Hoóde moloi añár fuare fonná no fora. Mouloiye no fare de náki bafmar hosúri. Ze góror mazé fua íbare cúru óite céc foijjonto Rosulor torika no táibo, hé góror fua honódin zehen ola no óibo, dindar no óibo. Rosulor torika loi zibon gor, baf zodi bála, ma zodi bála, fua íba háfez alem dindar óibo. Subhanallah bolo. Bála manúic volunteer mettilla mone hoilé, mone hoilé dán háçer uore. Házar mastoror fuain moloi no óiyo? No mate ká? No óiyo? Mastoror fuain moloi nái? Awam maincór fuain alem nái? Asé. Bái, hát torika. Houwan hoór, ekkán giyó dindar ma. Dui lombor, Rosulor torika loi zindigi gorá mani biyar din sóonottú dure táiba. Kiyóttun? Sóon no bazaiba. Yar fore bouwor dháke ecár nomaz fori no diba. Aiccá, biya zedin óibo, hédin cúru no né? Zibonor cúru no né? No mato? Zibonor cúru no? Hédin, hédin. Hé yar agottú di kintu íba sóiyi fua, fañs ottó nomaz ei no dibo. Ecár nomaz for, sunnotor amol gor, górot za faile dui rakát nofol for, bouwore salam de. Yar fore zaiyóre muhabbotor hotá ho. Yar fore zai milmilator dua for. Honnúa foriba de? Bismillahi, Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaqtana. Yar mani ki? Eddur mazé ógiyoi, ó Allah, añárar milmilatot ze uggwá cóitan asu hasu za asé, bút, jinnat, asor, iínore añára dini zonor tún hefazot gorí. Subhanallah, zimma hare di? Allare. Dui lombor, añárattú eçe bútore zodi uggwá baiccá ódde óile, aziyar bútore zodi baiccá feçot ódde óile, hé baiccá uore hóraf nozorottún, jin asorottún, cóitanottún hefazot gorí. Subhanallah. Fakuziya bainahuma waladun lam yazurruhu shay'a. Rosule formadde, e dua fori, nomaz fori, dua fori, sunnot torikale zindigi goijjé de óile, hé fua íbare asore bisore no faibo, fua íba zehen óibo, fua íba 6 bosór, 7 bosór, 8 bosór óite óite háfez ói zaibo. Alhamdulillah bole. Ele gura fuain háfez óiye de nái? Nái? 7 bosóijja fua ekka ekka. Óre zaile motto alif ba ta beggín fori fela. No fore? Dua no fore? No fore? Fore. Yaga hodune dua fore, ar hodune ki fore? No mato ká? Maye hodune kalma foraile ki fore? Kalma foraile kalima no fore? La ilaha. Kalima no fore gura fuainde? La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ó fut for. Maye fora. Etolla ma, ek lombor ma ki óiye? Dindar. Gura gura fuaindóre magirifor fore maye ki loi boóra diya, kessúre siyara loi, kessúre kitab loi, kessúre Kuran loi, suwak loi, héra landa uggwá nái. Híte nasta dile fore de. Mithai uggwá diye, ek sát óiye, abar neçi zagói. Hé for, uggwá de, ar uggwá diye. Hítalla buli maye mithar boiya uggwá aniyére. Toó fora, mithai dahái dahái fora, dindar ma bole, ki dahái foraibo? Mithai daháiyore fuare, hítar zetobbar de zetobbar fore, La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Híte Rasulullah, Rasulullah tini zero fore. Ar udune háice, e no háico, añár fua, hé dur óile kafi. Subhanallah bole. Toó gura fua eddur forok, híte aijja 4 bosór. La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Rasulullah óile Rasulullah. No, gura fuainde hoi zane na? Héddur fore, itare eçé gottún uggwá asé fua. Tel falore kuliye ki asé? Ó góror maze fua asé, maye hoódde, itare ettirim fua. Híte feçot, híte tui feçot diya, híte no daiye. Tui duniyait aiccót diya, híte feçot udda no óiyo, hone hoódde? Tel falor eçé gottú ar uggwá maiyafuaye hoódde, dikké ne itarár maze ken cúndori Kuran fore, kalima fore, ettirim gura fua, itará futikkáye kalima foredde dikké ne, tui ettór gor. Hé, hái hái bana, nasta hábi, un hábi, dina nimbor hát dagor, tuiyo for. Hoódde kiyá? Hoódde tui óiye, tui feçot óiye diya, híte duniyait uddor óiye, ata haz uddor, híte torop bosór dhor, hare hoódde? Maye fuare dekka de, for, tuiyo for. Uitaré íbaye la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hén foraiyé, híte gura fori no faillé yó la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullah. Hé duré fore. Rasulullah hoór faillé ki fora? Rasulullah. Itaré daça goittó maye fúni. Hé, tui yó fossé na? Uitaré fuaye foródde na? Hítara héen goillé ki fora? Hítar átor mazé mobail. Hítar átot ki? Mobail. Itaré fuaye kolma fore, uitaré fuaye sunni me fore. Ki fore? Ki fore? No fore? Góre góre no fore? Ettí ettí fua na. Eçé gottú kolima fora. Gura gura fuainde kolima fore. Arek góror fuainde kolima zagar mazé ki fore? Gan ga. Ettí ettí fua na. Hédin na direct kemp 10ottú waz gorí zaidde aijja. Dui din naki tin din hoi no fari. Gura gura fuain. Bafó asé fuare. Ettí fuaya. Becittú beci 3 bosór moto bolla ar kiya, 4 bosór. Hé tirin fua de, fissá sa asé na, añáre dekibi, fissá sa. Uma, añí din fai dine tui fori bolla. Gura fua, cíkka hon na? Cíkka hon na? Hontú cikílo, taré góror mazé gan ín sole. Taré górot gan ín sole. Ze góror mazé maye gan solaibo, ze góror mazé bafe gan solaibo, hítara fua gan ola óibo. Ki ola óibo? Ki ola óibo? Hosúri har? Ma bafor. Hétolla ar ekkán hotá bade honnán, Rosulor torika loi ki gora? Zindigi gora. Rosulor torika loi zindigi gora. Rosulor torika hondilla? Bái, Allah, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ecár nomaz fori deri no goittó, gúm zaito. Ar rait hobak? Raitoré hobak goriba? Tin bak. Ek bak har hók? Gúmor, sókor hók. Ar ek bak bouwor hók. Ar ek bak Allar hók. Tahajjud. Ek bak sókor, ek bak bouwor, ar ek bak Allar. Hobar e? Hók howa. Tinnán. Añára ya ki gorí? Noóile direct ekkuar gúm zai félai. Ekkuar céc. Eçé ar honó ham nái. Noóile ekkuar bouwor fuare, eçé ar honó ham nái. Gúm zade fozoror fore. Noóile ekkuar mazé tahajjud. Hélla zano. Sunnotor amol goriba. Kiyór amol? Sunnotor amol. Ratiya górot zai mottor age zai, Rosulor sunnot, górot zaiyóre, bouwor dháke neçiyóre, boiyóre, muhabbotor hotá hon, yián sunnot. Subhanallah bolo. Kiyór hotá hon? No mato gó? Kiyór hotá? Tuáñra hoó né? Muhabbotor hotá no hoó? Bara górot zai mottor. Óre giya kirá, toré tiya dilam, eddukkún hoçé gil? Hóde óre uitará fua uggwá Malaysia foóñsce bóle, itará bóle Canada foóñsce. Hóde bidi, hóde duan ekkán dile goóito, bara inne. Górot zai bouwore bara kiyór hotá hóde? Tiyar hotá, Rosulor sunnot eilla no. Górot zaiyóre sunnotor amol gor. Kiyór amol gor? Sunnotor amol, muhabbotor hotá. Kiyór hotá? Allar Rosule hoitó, "Ó Ayeca, añí tuáñre biya goríbar age rastattún tuáñre dekíle añáttu hé ador laitó." Subhanallah bole. Hare hoitó de? Ammajan Ayeca Siddiqa rodiyallahu anha. Rosule hoitó de, "Ó Ayeca, tuñí zettó gula kélaita, fotór mazé boi, añí rastattú zaibar cómot mazé añáttu tuáñre hé ador laitó." Hín hoçé hoitó de, ratiya górot, bicánot, añí tuáñre biyar age bout bar sópnot dekí. Rosule muhabbotor hotá hoitó, mockari goritó, yián añárar górot adaretta maramari, hoijja, cánti hó górot asé. Ei hísabe bái, ek lombor dindar ma, fuainde hók faibo. Dui lombor Rosulor torika loi zindigi gora. Hár torika loi? Rosulor torika loi zindigi gora mani neçibar cómot mazé ecár nomaz fori neça, sunnotor amol gor. Sunnotor ki ki dua fora fore, alemottú fusár loiba. Sunnotor amol gor. Dui lombor mazé mil milad goródde óile dua for. Sair lombor or mazé Rosulor zindigi loi zindigi gor. Rosulor zindigi mani hon torika loi zibon hárabi, keéngorí bou loi zindigi goríbi, hon sistem loi ulamaye keramottú fusár lo. Hétolla dawote tobligor mehénnot goillé cíki fare. Héte biya goijjé, tui monor issá zindigi gorí no faribá. Kiristane zindigi goré, Moge zindigi no goré, Moge zindigi goré. Hindu, Kiristan, Yohudi, Nasara, hítara loi añára loi forok ówa foribó no foribó? Forok ówa foribó. Hétolla añárar loi tarar loi zeén forok, Rosulor torika loi zindigi gorá foribó. Ecaror nomás sóri no diba. Fozoror nomásor gusól gorá foillé fozoror fore náki age? Te fozoror fore gaa dúi diba no? Íba hár torika? Hé? Íba hár torika? Hé? Bái, sábdan. Acá gorí dindar fua. Bafma dindar óile hé buzí ki óibo de? Dindar. Bái, no, sábdan. Fuain dindar óite añí onoráre fuain de hók faibo de buzáite. Ki hók faibo de? Biya gorí faijjó, házar maincóre hosto diyé sound bazai. Ki bazai? Sound aníyore 2-3 din foijjonto soundor awaz di. Ulamaye keram, murubbi, toblig wala, biyarimma, héndilla zetogún házar maincóre gúm zaito no de, nomás foitto no de, tahajjud no de, házar fuaindóre fonná foitto no de, házar maincóre monor mazé alemor, buzurgor, Allahwala, tahajjud walar, Kuran walar, zikir walar, biyarimmar hosto diye no de. Sound bazai de hosto no fa? Házar maincé hosto no fa, biyar mazé sound bazai de? Te biyar din sound bazaiyóre zodi hédin bouwor fuare nettor dóile, tottú fua óile, hon no óibo? Mannamar Maulana Soidul Amin sáb, Tom Bazaror boro amir sáb óibo, hondilla óibo? Ar hoó no foribó de na, fuain etolla behaya. Fuain ki? Behaya. Ze ma bafe, ze bafe biyar din sound bazai, Kiristanor, Hindur, beimanor modern style loi biya goijjé, fuaye Kiristan mora. Hoor finódde héndilla, sul haçe diye héndilla, sola firaye héndilla, azan fúnile to yar fún hanottú no lo, gan fúne. Asé né nai? Hín hár fuain, añárar dil musolmanor fuain. Karon ki? Añí yó, ó zedin añár ítar híte feçot óil, mar feçot mazé zedin giyé, hédin ó soundor awaz loi gan loi giyé de. Nauzubillah bolen. 2 nombor mazé, bái, bout báiyain mobail solo. Fuainde óibar age hoán hók faibo? Diyan. No hóka, hoán hók faibo? Óibar age diyan. Héçe bútore 1 lombor, dindar ma. 2 lombor, Rosulor torika loi zindigi gora. Rosulor torika loi zindigi mani sound baza jaiz nai. Sound bazale fua biyadob óibo. Kiyá? Híte házar maincór mon hóraf goijjé. Házar maincór mon hóraf goríyore hédin biya goijjé. Héçe mar fuare gúngiye, héntu zodi bacca feçot ó, fua íbar zatiyo biyadob óibo. Honíkkare no cormaibo. 2 nomborot, ze bafe maye, ze bafe mobail sai sai, gan sai sai, ulta fulta film sai sai zindigi goijjé, fua behaya óibo. Fua ki óibo? Fua ki óibo? To hosúri hár, imam sáfor. Ó bóle, héçe imam sáfor bóle. Imam sáf basi no fare de gori. Are afsús, bái, háñci bálla hoóidde no, fuaindór hók, añára fua íba óibar age mari di. To fuainde keéngori añár hédmot goríbo? Fua íbare de añí beháya banai, háya corom no táibo, aziya bafore no corma, corma né? Hom bafore corma, bóinore no corma, dhoór báiyore no corma, sasare no corma, murubbire no corma, alemore no corma, elakar uggúa mazi bolla, elakar mazi óile uggúa elakar murubbi. Honíkkare no corma, honó murubbire no corma, sasa zeçáre no corma, mastorore no corma, dhaktorore no corma, uggúa elómdarore no corma. Kiyá? Aró ki hoó? Hoó de añí tiya diya gorír. Karon fua íbare baf maye biyaiyé de háya corom nai de obostá. Keéngori? Ultha fultha sai sai. Bái, amne to asé né? No sole? Onora guccá no óiyo, ulamaye keramottú fusár loi zane. Huzur, bouwor dháke neçite keéngori neçiyum? Hon, añáttu uggúa nekkar fualla azzula. Mosjid góli rait bór hañdi hañdi dua gorá no foribó. Arfátor moidanot zai meçi táa no foribó. Fottí din goru zorai maincóre hába no foribó, nekkar fua óite. Amol, amol, amol. Alemottú fusár lo, murubbittú fusár lo, onorar imam sáb asé. Híbare no háçe diri, aró alem na. Tuáñttú íbare gom no lage diri, góror uade tolla. Alemottú fusár lo, huzur, hon amol lan goríle añí uggwá nekkar fuar baf boni faijjum? Añár fua dindar óibo, dahá dibo tore. Héçe hono beci ham gorá no foribó. Ki ki amol gor? Samanno amol gor. Amol ín zodi dahá de, hé amol gorí zodi zindigi goros, incállah, bou hala, zamai hala, bouttú fonná nai, zamaittú fonná nai, héçe bútottún muhaddes, mufassir, Kurani hafez Allah bair goribo. Subhanallah bolen. Noó, mattú fonná nai, siyarot no zane, bafottú nai, hélla maincóttu alem noó, noó. Añár amma kessú no fore. Kintu añár amma ehón uddúa honódin abbar loi uzar no mate. Añí góror hotá hoiddé, oinno hotá óile aib dóriba. Oinno hotá óile aib dóriba. Hédin na górot fiça banar, ki banar? Añár górot. Añí zaiyóre foóñsi goi. Añí de ammalla nasta aní boitó hoó. Ammalla nasta aní boitó hoó. Hétunor mazé amma zargói, añí garit. Añí Falong Halittún waz gorí zai. Bouwe fún diya de, mami zargói. Añí de amma zargói kiyá? Tóile nasta aní, abballa aní, dadilla. Ó fut, tor abba uggwá eçé gaga. Ammai ki hoiyé de? No mate. Añár maye añáre juab der de, beci dure no gór. Waz sára de di Allah, yale dure ta. Waz sára de báiyor nam ki na? Muhammad Husen, alhamdulillah. Husen báiyor gór loi dur. Beci dure no. Mani dham maille, mamma fune. Gór loi kemfot to no, gór gaure tani mare. Jehetu, te amma yare hoddé fut, hoddé añí zargói de, tor abba eçé gaga. Ebar to gat gonnolar. Héngo añí zai fán, 11ta foijjonto amma boi táke ebar añár górot. Górot giyói. Kiyá? Te ammare hoiddé, ama añí abballa hotá hoiddé na abballa. Ar ki ki ainto ín anní, te dunka boi no faillí. Ó fut, hé tunot zodi aite aite, mootor biccác nai. Fot gorí zodi tor baf mori zagói, Allah añáre ki goríbo? Hon hoddé. Añár bafe, añár maye añáre juab der de. Ó fut, hé tunot zodi añí aite aite tor baf zodi mori zagói, mootor to zodi añáre lon no fa, añí Allar hañsé ki juab diyum? Zibon foijjonto tor baf loi zindigi goríyore jahannamot zaitam né? Bái, añí aibar hotá hoiddé no. Tuáñrar aibar hotá hoiddé no. Añár góror hotá hoiddé. Héto yar mani añáre cíkailo de, háre cíkailo de, añáre cíkailo, dui lombor añár bouwore cíkailo de, háre cíkailo de. Ó zi tui añár fuare zane sára de, eçe no zas, héen hoilo de. Buijjó né? Hétolla ó bazi ól, hétolla ek lombor, fuainde bafmattú hók faibo de 15 wán, biyar age fua íbaye, óibar age faibo de yían, ek lombor hók faibo dindar ma, dui lombor Rosulor torika loi zibon gorá. Ki gorá? Rosulor torika loi ki gorá? Zibon gorá. Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor torika loi Allah añárare zibon goríbolla toufik douk. Allahumma amin. Añí ekkán gótona hoi, yían sob somoi hoi, ó ma boináin, añí tuáñrare zanai di. Hás gorí beci bák fuain, e hotágan hoi céc gorí diyum, beci bák fuain mar uzu za, har uzu za? No mato ká, har uzu za beci? Ó ma boináin, añí onorar théngot dóri massai, guccá no óiyo, kiyá? Tuáñra yó ma, añár ma yó ma. Moulana Kobir sáfor ma, tuáñra yó ma. Moulana Abdur Rohim sáfor ma, tuáñra yó ma. Moulana Sulaiman sáfor ma, tuáñra yó ma. Moulana Shohidullah sáfor ma, tuáñra yó ma. Moulana Shofiyul Alom sáfor ma, tuáñra yó ma. Moulana Mufti Umar Faruk sáfor ma, tuáñra yó ma. Moulana Zubair sáfor ma, tuáñra yó ma. Eçé imam sáb dibar ma, tuáñra yó ma. Eçé zedún alem yá boi táke, tarár ma yó ma, tuáñra yó ma. Zedún kemfot imam sáb asé, zedún hafez, zedún muhaddes, zedún asé, tarár ma yó ma, tuáñra yó ma. Zedún Bangladecót alem asé, zedún Bangladecót alem asé, baire asé, tarár ma yó ma, tuáñra yó ma. Hédin na Hafezur Rahman eçé aiccé, nuaye, nam no fúno Bangladecót? Hafezur Rahman. Zibá waaz goille Ruáingga góttuttú nioli zagói, beçiyain uddá za. Abdullah Al Maruf, Sitangor, nam no fúno, alem. Híbar waaz alem beci za aró. Hafizur Rahmanor waazot alem beci za. Yián buzedde Soidul Alom Armani sáb ehóno asé. Híbar maye ma, Hafizur Rahmanor ma, Abdullah Al Marufor ma, zedún waazi, waaz no gore, hafez, alemor ma, ó Baluhálir ma boináin, tuáñra ma, hono forok nai. Aññí goijjó, zedún aleme imamoti gorér, hefzohana sori gorér, tarabi forar, Romzanor mazé uggúa gura fua, 12-13 bosóijja fua tarabi fora, házar házar manúic ítar fisé sejida de, no de, no de. Uggúa gura fua, 12-14 bosóijja foróinna fua. Foróinna fua, fua uwá kintu Mettillar fua, aññí goijjó, volunteeror fua, rikcá sola, dán háçe, ruwa ruwe, maincór gulami goré, lobonor math goré, beci gorib maincór fua. Farongor kura baade deci kura háibar thiañ nai, 1 kezi zilabi kinibar thiañ nai. Hélla uggúa gorib manúic, kintu hítara fuar fisé fulic, ofisar, armi, bediyar, ref namaz fore. Subhanallah bolon. Dam asé né nai Kuranor? Dam asé né nai? Noóile zai saiyó, Romzanot fulic kemot zai saiyó, armi kemot zai saiyó. Doktor Yunus, Bangladecor raza. Har fisé namaz fore? Uggúa gura, uggúa foróinna fuar fisé namaz fore. Zeddúr montiri ó, raza óibo ó, tarforeyó zar bútore sinat Kuran asé, híba volunteer, dán dhoilar, ruwa ruwar fua óileyo, tar fuare tottú somman diya foribo. Hódiba Mettillar fua, híte Mettilla, tarár lai dami banai, tar feçor mazé Kuran asé. Subhanallah bolon. Hé hísabe ma boináin, zodi aijjó lage hafezor ma óibolla, zodi aijjó lage imam sábor ma óibolla, zodi aijjó lage muhaddesor ma óibolla, zodi aijjó lage bála mastoror ma óibolla, dindar mastor, dindar daktor, dindar Allahwalar ma óibolla, zodi aijjó lage, ze feçottún, ze feçor mazé 10 mac tákibo, feçtúare sol. Feçi ibáre gúri rak. Ze sinattú dud háiyore fua ibá Kuran mukhosto goribo, Buhári, Muslim, Tirmizi, Ibni Maja, Nasai, Abu Daud, boro boro hádisor kitab foribo, sina inore gúri rak. Ze bukor mazé baziyore dhoór óibo, buk iyanore zeçé eçé no dahais. Ze cehera sai saiyore fua ibá Kuran foribo, háfez óibo, alem óibo, ze cehera sai fua ibá rati dine moktobot zaibo, cehera iyan zare tare no dahais. Fua ibá hí górot baade. Guccá no óiyo, añí yián buzaibolla hoóidde, háfez alem, háfez alemor maa loi, eriyar maa loi bec kom asé? Bái, añí aifor hotá hoiyí. Hé? Fuain de hók faibo hoówa, 15 wán hoiyí, 13 wán ar din aile hoiyúm, diyan solodde. Ek lombor óilde dindar ma, dui lombor Rosulor torika loi zibon gorá. Rosulor torika loi zibon gorá mani sóar namaz aibá. Neçibá, cóta cór namaz fori neçibá, sunnotor amol gorí neçibá, dua durud zin fora fori neçibá, zanile Kuran fori neçibá. Faille dui rakát nofol namaz foribá. Zodi faille ei dua durud zin zin fora fore foribá, Rosulor torika loi, sunnotor torika loi bou loi milad goribá, mobail sai saiyore hé torikar uzu no zaiba. Kiristanor ikká hái no diba. Fuain zodi dindar so ek torika ikká dahá di, nombor, ek lombor, yián óilde dui lombor, ek lombor óilde ki ma? Dindar ma, zar ma bála, tar fua bála, zar ma bála, tar zindigi bála. Híbattú óibo de. Házar házar asé. Háfezor ma beggín cúndor, alemor ma beggín cúndor, imam sábor ma leng nái, thiyor asé, leng asé, hala asé, goribor zi, ruwarulla zi, meçe háñr de, meçe háñr de maincór zi, mattú yó fonná nái. Héndilla uggúa hala maiyafuattún muhaddes Allah no de. No mato ká? Beggín muhaddesor ma talac gorí saiba age. Zedún háfez talac gorí saiba. Hín cúndor loi connection nái, rong loi sega loi connection nái. Connection bana ki loi? Gaa iyanore sola foribo, body iyanore. Body iyanore zebabe Allah rakí to ebabe raká foribo. Iyanore sola. Iyanore sola. Ó ma, zara ma boináin, onora awaz cúnor. Zodi háfezor baf ma boin to só, alemor ma boin to só, dindar fuaindor baf ma boin to só, dindar maistoror, imam sáfor, muhaddes sáfor, kari sáfor ma baf zodi Allahwala, tobligwalar ma baf zodi boin to só, aijja óite fetor de sina ceherare sólo. Kiyá? Ze feçot táiyore dhoóñr óibo, ze sinattú dud hái boro óibo, ki óibo? Ze sinattú dud háiyore ki óibo? Boro óibo, sina yíanore sól. Alemor mar sina, tuáñrar sina forók nái. Feçe dhoilla, sinaye dhoilla, gale dhoilla, gaye dhoilla, hánaye dhoilla, faniye dhoilla, randabare dhoilla, hoore dhoilla, gusole dhoilla, racone dhoilla, toi fuain kene bezal? Racon forók asé? Toi fuain ke bezal? Racon, tel, dail, sóil, beggín thík. Itaré íba háfes alem bole tarabi fora, ar íba yar fundi ganga. Karon ki? Karon, ó holizar ma boin, karon ar feçot bezal, ar sinat bezal, zubanot bezal. Kiyá? Fet ibare zare zare dahái, sina ibare zare zare dahái, gaa yíanore zare zare dahái. Kiyá? En hoor gaat di, en gonzi, en gonzi, en burha, en rumal, ze gaarottún battún dahá za. Hontú dahá za? Battú dahá za. Fet battú dahá za. Burha gaat diye fet dahá za battún. Burha gaat diye, genzi gaat diye, sinar gaa sina dahá za battún. Rastattú añçi zar, anti gorí dahá zar, anti gorí dahá zar. Ó ma, ze maye zenar guná goré, hé mattú dindar fuain honódin noóibo. Ze sinattú dud hái, fua íba Kurani háfes alem óibo, dindar mastor óibo, sina yíanore honikka no dehé fán. Dui lombor, zamair naformanittú basa foribó. Har naformani? Har naformani? Zamair naformanittú basa foribó. Añí sob somoi hoi, Háza Muinuddin Cisti rahmatullah alai, Háza Muinuddin Cisti rahmatullah alai, Indiyar uggwá boro Allar oli. Nam no fúno? Fúinno né? E Muinuddin Cisti, íba bole waz goijjé Indiyar zominot. Wazor céce 70,000 ore beiman Hindu kolima fori musolman óiye. Subhanallah bole. Kúci laibo né no laibo? Górot aigiyói. Hácer, maye hoódde, "Ó fut, aziya tore en kúci kúci gelar." "Ó ma, kúci no óiyum né? Aziya añí ze waz goijjí, waz fúniyóre házar házar beiman kolima fori imandar óiye." Subhanallah. Hétunor mazé Háza Muinuddin Cisti rahmatullah alai fuare hoódde, "Ó Muinuddin, aziya tui háfes óiyos, alem óiyos, mufti óiyos, muhaddes óiyos, fir sáb óiyos, wazi óiyos, tor waz fúniyóre beiman imandar óiye, tor bahaduri no, bahaduri no gorí, añár bahaduri." Subhanallah bolo. Hone hoódde? Maye fuare, fua boro alem, Indiyar uggwá boro buzurgo. Hoódde, "Ó ma, tui waz goijjós né ki? Tui to hono eçe no zos. Añí waz goillám, añár waz fúni beiman imandar óilo, añár hotá fúni. Ó fut, añár karone tui aijja háfes alem óiyos, mufti muhaddes, wazi óiyos de. Tor zuban óiye de añár karone." Hoódde, "Tui ki goijjós? Ó fut, tui zoto din foijjonto añár feçot accíli, 10 mac, 9 mac, e fet íba, tor dadi, tor baf, duní zon baade, tor dada uddá no de, dada uddá no de." Subhanallah. Tok de dhákor maincé dekíbo. Zeto din hámel accíl, ó fut, tui feçot accíli, dhákor beçiyaindóre ki no dehá? Fet no dehé fán gorí rakkílam añí. Nombor dui, ó fut, tui zoto din foijjonto feçot accíli, 10 mac, 9 mac, kene matá gura, kene kiyal sissa, kene tolfet sissa, kene dhak sissa. Bacca feçot táite mattú no. Ocánti na, tarfore yó gas zor uçé, matá gura, fet ziza, dak ziza, gaa ziza, engorí ocánti lagilé yó, tar bafore ekdino fiddí no neçi, fiddí no neçi. Subhanallah. Ó fut, tui aijja ete hafez, alem, mufti, muhaddes, boro mufti no óiyos, añár karone, ó ma aró ki, aró fún. Ó fut, ó fut, tui feçot táite honíkkar gibot no gorí, sodoma no gorí, tor bafor hók no hái, tor bafor hók boron no di, honíkkar no di, misá hotá no hoi, tor bafor mon hóraf no gorí, no gorí, tor bafore ocánti no di, tor bafore ocánti honódin no di, ezazot sára honíkka hái no mari, hái no mari. Ó fut Moinuddin, aijja tor bafor hédmot añár forodar karone tui dindar. Ó fut Moinuddin, zettót mazé tui óiyos, ó fut, tui feçot táite añí honódin gibot no gorí de no gorí. Ó fut, zetúnor mazé feçot accíl, otódin foijjonto añí Kuran telawot de, zikirot accílam, tahajjudor nomazot deri no di. Subhanallah bole. Sob somoi Kuran ar zikir, tahajjud. Tor bafor hédmot, hóor hórir hédmot. Ó fut, ói baade, tor de óibar age dekíbo, ói baade ó fut, añí tore dud ditam, zotódin dud háiyos, 2 bosór, 1.5 bosór, 2.5 bosór za dud háiyos, ó fut, tore añí dud dibar age ozu banaitam, ozu sára dud no di, dud no di. Subhanallah. Ozu banai, ar sina zari banaitam, Kuran ayat fori. Yar fore ó fut, tore dud ditam. Tore ki ditam? Ó fut, dud dibar cót, tor de tor dada dekíbo, tor dadi dekíbo, tor sasa dekíbo, tor de oinno maincé dekíbo, tore zetúnor mazé dud ditam, age ozu banaitam, yar fore sinat hót ditam, yar fore dua durud córif sinat fú ditam, yar fore tor bafe no deké fán, ar uggwá lodda kamarat dud ditam. Subhanallah. Tor bafor muúntu añí dud no ditam. Ó fut, héen gorí ore tore añí dud di de, héen gorí fali de. Ó Moinuddin, aijja hafez óiyos, alem óiyos, mufti óiyos, muhaddes óiyos, wazi óiyos, imam sáb óiyos, tor hotá fúni kafer musolman óiye añár karone. Ó fut, arekkán hotá, ó fut, tui zettót mazé ratiya tore loi neçitam, tore loi neçitam, ó fut, añí biyoli. Añí ki? Biyoli. Ó fut, añár gaar mazé rokto. Tor bafore tarfore dure no rakí. Tor baf dure táile yó, raite uçí uçí ore, óde óde, añí biyolir thaimot tor bafor hédmot goijjí. Subhanallah bolo. Honó sibi diya forer né, honó matá gurar né. Hajot oinno gún fura gorí no failleyó, ziyán gorí fare, córiyotot háiye nai no di. Ó fut, ek dagottú tore, tor hombol saitam, tor gaar mazé hombol asé né nai, mutu diyon né no dos, ekká áte tore hédmot goittam, arekká át loi tor bafore hédmot gorítam. Ó Moinuddin, aijja hafez alem, boro imam sáb óiyos, mufti óiyos, añár karone. Kiyá? Ó fut, añí honódin, ó fut, tor bafore fiddí no neçi, fiddí no neçi. Arekkán, ó fut, tor bafor mazottún tore no ditam. Hoçé no ditam? Tore ek dagottún añí tákitam de tor bafor dhake. Kiyá? Ossó zodi tor bafottún honó karone añáre lage, añáre zodi tuwa, tui zodi mazottú tákile, añáre lon no faibo. Añáre lon no faibo, ó fut, añí sekend borabor tor bafore naformani no gorí. Yar fore, ó fut, tui zettót mazé dud ditam, tore dud lagai ditam, añí mobail no saitam, sodona no goittam. Ó fut, tore dud lagai di, sinar mazé hór félai di, tore hári kuritam, baranitam, hétunor mazé dhak maritam, Sura Yasin, Sura Rahman, Sura Wakiya, Sura Muluk, Kuranor sura foritam, Kuran telawot goritam. Subhanallah. Tore dud dite ore ki foritam? Kuran foritam. Ó fut, oinno hotá no hoitam. Oinno hotá, ó fut, no hoitam. Añí tore sob somoi zikir gorí gorí ore, Dua gorí gorí ó fut toré dud ditam. Yar fore ó fut, tor bafor loi misá hotá no hoi, tor dada dadire hóor horíle no hoi, maincór loi no hoi, honíkkare gibot no gorí, za fare ta maincóre ekeram goijjí, honíkkar hóti no gorí, no gorí. Ó fut, ó Moinuddin, aijja hafez, alem, mufti, muhaddes, boro buzurg óiyos, las hotá. Ó fut, hefzohánat, madrasattún, hefzohánattún, mosjidottún sanda goríbolla óile ó fut, añí honodin gorór mazé asé dóile, añí zeddúr asé eddúr ditam, faille di félaitam, firai no di. Ó fut, asé de inore, hafez alemore kodor goittám. Sob somoi alemor hóbor loitam, imam sábor hóbor loitam. Honókkan hanami rañdíle, fuañiddamikka rañdíle, ó fut imamore eri, alemore talac goittám, ó fut tor ustadore talac goittám, mosjidor imam sábore talac goittám, ó fut fura háyat alem ulamare kodor goríyore, ó fut toré Allah ki banaiyé de. Tarár misil óito, ó fut tui gura, tará tor thiañ ditam. Ó fut, honódin añí finir loi basor loi no di. Za diya fore dil kúli ditam. Allattú añíyo dua goittám, tará dua goittó. Héçe bútore ekkán boro amol, ekeram, arekkán amol, zamar hémmot, arekkán amol, ratiya Kuranor de tahajjud. Subhanallah bolon. Ó maa boináin, onorattú zodi dindar fuaindor arzu lage, hás gorí Muhammad Husen bái, hoçé asé né re? Hó. Laibo, laibo. Dhaka aiyó, dure dure keno bái? Ikká aiyó. Ónora doro ká? Ónora Mog bagi dekíle de, ek gor mazé Kanada zaiba goi bolla. Are la doro. Bái hás gorí, bái ne ki nam? Entu afuribo, en halla hon no, entu are. Noóibo, noóile munajat noóibo, entu aiyó. Ar Dhaka ita, edi halla pabe na Dhaka. Or ne ki nam? Muhammad Husen. Or to bái sahuwa. Alhamdulillah. Sari gorí bála no óiye. Giya, ma baf asé né? Ma baf, baf mara giyé. No buzí. Baf ma mara giyé. Baf ma?